Na. O, na! Wel, helo pawb a chroeso nôl i'r sianel PopT. Dwi yma heddiw efo Cadi, Jed a Jacob. Helo, boys. Helo, Elin. Bob iawn. Llwgar iawn. Ei, diolch. Da ni'n mynd i chwarae gêm heddiw yna. Ia, dwi'n gwybod. Enjoyo gêm bach fan hyn, ydyn ni? Da chi'n mynd i rili hoffi'r gêm yma iawn, achos enw'r gêm yma ydi Ia neu na. Ia, da ni'n mynd i fynd mewn i parau, iawn? A nod y gêm ydi bod chdi ddim yn cael deud ia, na, na. Ia, da, da. So mae un person yn siarad efo'r person arall. Just yn cael sgwrs. Ni jyst yn cael sgwrs am unrhyw beth. Ond, ti'n mynd i trio gael y person arall i ddeud ia neu na. A wedyn maen nhw out of here. Allan. Allan. Yn union. Cyn ni barhau ar y gêm, mae'n bwysig ofnadw bod y gwylwyr yn tanysgrifio i'r sianel, neu gwa boes? Ie, a please, roi like ar y fideos gwelwch yna. Ie, ac gwasgwch ar y glwch notifications, neidi. Ding dong, bing bong. Lyfli. Iawn, pawb o barod ta? Ie! Ti'n barod? Wystad. Wastad yn barod. Iawn. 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 Jed nath yrru yn ei gar gwyn. Ie. Be ti'n neud dros y penwythnos yn beth neis? Be dwi'n neud dros y penwythnos? Ie. Ie. O, na! O'n i ddim wedi dweud unrhyw beth, Elin. Mwy rygbi. Just loads. Just rygbi. Trwy weekend. Just trwd, ie. Naw! Ie. This is great, isn't it? Mae'n anodd, Ie, ie. Hoff lliw chdi di piws? Ydi. Be yna? Ri. Na. O, na! So, yn amlwg, enillydd rhwng fi a Elin yw Elin. Da iawn, Elin. Diolch, boys. Dim unwaith nath i graco. Da Dim iawn, un na. waith. Mae'n rhy dda. Ac enillydd O! rhwng Ie, fi'n yma. credu... Cadi! Fi'n credu ar y diwedd, ges i Oedd y couple o racist, years. ie. Ie, ges i So couple yw o hwnna'n years. golygu bod Elin a fi mewn ben nawr? Ydi. Ar y ffeinal. Ben! Mae haia. Ti'n iawn? Wystad. Da. Sy'n glywed hwnna? Clo be? Sŵn i gael, ti'n allan. Na. Dim siŵr. Pryd ges ti piercing ti? Pryd o'n i'n 15. 15? Ie. Ti'n mynd gwylio ti, yndwyt ti? I I Germany? yr Almaen, ie. Ie, cos mae'n get. Na. Dwi'n ffrind ti hynna? Steve. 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 Maen nhw'n nabod Steve, yndyn nhw? Na. So, pan ti'n mynd i'r Almaen, beth ti'n mynd? Fel ti'n mynd fynd rownd yr stondyn? Dwi'n mynd i fynd rownd... Ti'n byth talo? O. Lateg ysdi bore yma. Fi'n meddwl, ie. O, nes ti safi. Yna wedyn nes ti wedi. So Cadi nes ti dweud bo chdi... Oce. Cedi mae hwnna wedi mynd lan digon hir. Yr enillydd yw... Elin! Da iawn, Elin! O, lwcus. Mastermind! I fod yn deg, Dwi Elin. yna i gyd. Wel, ar ôl yr holl straen yna, fi wir yn meddwl bod ni'n pedwar yn heiddi cwpl o danysgrifwyr newydd. Please, a fi'n meddwl ni'n heiddi cwpl o likes ar y fideo yma. Nodding. A da ni ben dant yn heiddi i chi bwyso y gloch notification. Please, diolch yn fawr iawn. A tan tro nesa, ta-ra! Tara, guys! Diolch yn wylio! Diolch. Iawn, chi barod i fynd? Ie. Yndw.